Grad die Frage. Mei Panten in den Norden, die gute Plan. Aber ich glaub, die werden mal jetzt deppern, oder? Wird wahrscheinlich. Ready to attack. Go, go, go! We are ready, sir. Artillery ready. Fight! Ja, Mann, die gehen schon wieder, die Säcke. Und die mag gar nicht. So, das Schlechte ist, ich weiß natürlich überhaupt nicht, wo die Dinger sitzen. Die ganze Artillerie. Ja, sag mal, mehr in der Mitte, oder? Weil von ganz unten kann er nicht treffen. Where to, sir? Come on. Come on, baby. We are ready, sir. Got it. Alter, ein Raketenwerfer. Den werde ich haben. Attack 'em. Moving on. Die Damen in Deckung. Der bombardiert schon wieder. Ready to attack. Let's do it. Alter, die Maschine mit durch. Artillery ready. Also, wollen wir es wirklich reißlich, Thomas? Unit ready. Got it. Ja, na komm her. Enemy in sight. Transport ready. Moving. Unit ready. Enemy in sight. Alter, das drum ist sie. Attack 'em. Enemy in sight. Achtung, Tiger. Jawohl. Enemy in sight. Attack 'em. Und? Der Sturmtiger. Die bauen die Luder. Enemy in sight. Oh, das ist Ding. Wo Schuss ist er fort? Start engine. Sappers ready, sir. Go, go, go. So mit die Reparatur doch. Der wollte dauernd spazieren. Wie schaut aus? Bescheiden, oder? Yes, sir. Quick. Unit ready. Sappers ready, sir. Ja, Kumpel, wenn du rumfährst, dann fahr mit durch. Unit ready. Start engine. Artillery ready. We are ready, sir. Start engine. Also, das Tour hab ich genug, gell? Möchte ich mal durchschicken. Moving on. Wo mal? So, teste dein Glück. Mal schauen, wie weit er kommt. Transport ready. Artillery ready. Unit ready. Hot dis Nazis, hot dis noch Munition? So, gell? Aber weit is es net gekommen. Colonel. Unit ready. Bumm, festhalten, die nächste Welle. Enemy in sight. Eliminate them. Enemy in sight. Moving on. Hot man en Sherman, der hängt man, oder? Enemy in sight. Der fahrt do vierisch hin, der Profi. Start engine. We are ready, sir. Hurry up. Yes. Ja, besser wird doch. Hurry up. Kommt der bis do uff. Artillery ready. Colonel. Quick. Den schicken wir do oben. Und ein weiterer Raketenwerfer. Jawohl. Go, go. We are ready, sir. Artillery ready. We are ready, sir. Hey, Panzer, wo bist du? Attack. Aber der fahrt den Tod. Got it. At your command. Unit ready. Eliminate them. Bei der Pantherlein. Der panzert nimmer. Eliminate them. Eliminate them. Eliminate them. Attack them. Der is lutter die Sturmtigers. Eliminate them. Got it. Ready, sir. We are ready, sir. Go, go, go! We are ready, sir. Unit ready. Go, go, go. We are ready, sir. Ready to attack. Quick! Unit ready. Eliminate them. Unit ready. All right, sir. Alright, baby. Verteidigen. Attack 'em. Attack 'em. Come on, come on. Enemy in sight. Da kommt der Elefant daher. Yes, Commander. Quick. We are ready, sir. Eliminate them. We are ready, sir. Commander? Unit ready. Ballert die Bombe. Let's go. Schick's mir do uff. Transport ready. Der soll ruhig sei Munition verschießen. Oha. Unit ready. Go, go, go! Unit ready. Go, go, go! Unit ready. Artillery ready. Hurry up. Artillery ready. Go, go, go. We are ready, sir. Artillery ready. Hoi, Fründe, ich bin gredlich. Attack them. Eliminate them. Enemy in sight. Got it. Eliminate them. Eliminate them. Unit ready. Enemy in sight. Unit ready. Enemy in sight. Yes. We are ready, sir. Enemy in sight. Ah ja, der ist gefunden. Enemy in sight. Enemy in sight. Moving on. Eliminate them. Ja, du heilige Nazi. Enemy in sight. Eine Bombenstimmung. Moving on. Any orders? Go, go, go. Unit ready. Attack them. Start engine. Any orders? Hurry up. Transport ready. Where to, sir? Hon ich Nazis, ob das nur? Oder gibt noch was? Moving. Alter, wieder durchschicke. Ready to attack! Go, go, go! Wann schickt mich do obi? Ich glaab, do war schon mal einer. Hurry up! Denn der Plan ist, dass seine Munition verschwindt, der Trottel. Artillery ready. We are ready, sir. Moving on. Transport ready. Pass auf. Moving. Einen Jeep schickst du mir dort, oder? Dann sind die Bomben beschäftigt. We are ready, sir. Transport ready. Und ich natz mich schon aus. Yes. Hurry up! Besonders weit is er nicht gekommen. Unit ready. Start engine. Junge! Enemy in sight. Wegen dir doch. Start engine. Eliminate them. Yes. Also, Bumse schaut so ziemlich wüst aus. Hurry up! Ready to attack! Hurry up! So, rennt ihn fort. Transport ready. Moving. We are ready, sir. Weil der Bond zu uns, hä? Damit geworden. Go, go, go! Wenn die Raketen eine haben, ist der Plan gut. Hau die Dumme. Artillery ready. Gerade die Frage, ja? Ja gut, wir sind soweit. Oh, Baby! Die Stimmung wird immer besser. We are ready, sir. Eliminate them. Attack them. Und der Sturmtiger. Attack. Der schluckt die Viech. Attack them. Got it. Transport ready. Where to, sir? We are ready, sir. Enemy in sight. Ein Tiger im Anmarsch. Eliminate them. Got it. Transport ready. Move it. Colonel. Quick! Yes. Hurry up! Artillery ready. Sind die Raketen wieder einsatzbereit? Transport ready. Schaut nix aus. Fire. Transport ready. We are ready, sir. Start engine. Go, go, go! Attack 'em! Hey, Elefant, wo bist du? Ja, die wovon? Enemy in sight. Go, go, go! Attack 'em! Start engine. Go, go, go! Unit ready. Fire at will. Go, go, go! Hey, ich sag dir eins, wir sind relativ gut dran, oder? Hätt ich gesagt. Auch wenn's ein bissel wüst ausschaut. Artillery ready. Colonel. Let's go. Unit ready. Und Jagdtiger? Mit was? Enemy in sight. Wer gibt jetzt? Moment, die gehen zu mir. Ja, super. Drei hat runnergeschossen. Moving on. Commander? Ready to attack. Quick! Bumm, durch, du. We are ready, sir. Attack 'em. Moving on. Ready to attack. Come on, come on. Fire at will. Quick! Fire at will. Ja gut, hätt mehr sein müssen. Da war ich durch immer. Ready to attack. Bum, bum, die Stimmung noch gut. Schon, oder? Any orders? Yes. Go, go, go! Und die beste Stimmung weit und breit. Transport ready. Come on. Komm ich da um mich? Nicht die Frage, gell? Fire! Und die Nazis, habt ihr was? Ja, du auch. Transport ready. Ready to attack. Aber von der Artillerie her. Hat doch einer mehr geschossen, oder? Kann das sein? Artillery ready. Go, go, go! Bei der Krieg jetzt. Artillery ready. Einen weiteren Raketenwerfer. Aha. Also, bumm, die sollte mal speichern. Der Wind dreht sich zu meinen Gunsten. Transport ready. Where to, sir? Ready to attack. Wobei, bissel was hat er noch. Let's go. Colonel, quick! Let's do it. Busug niya. Eliminate them. Colonel. Quick! Sappers ready. Moving on. Ready to attack! Go, go, go! Ja, Mann. Der kleine Stau da hinten. Transport ready. Der gehört schon mit dazu, gell? Where to, sir? Come on. Alter, du, wo du mit dafür? Ja, das Lüder. Artillery ready. Fire. Aber Kumpel, so wird ausgeludert. Raketen. Colonel, let's go. Ja, mal, da rennen wir zu. Los, verballern. Artillery ready. We are ready, sir. Attack 'em. Transport ready. Where to, sir? Artillery ready. Colonel, let's go. Du, geh mal da. Da war ein viel am Platz. Unit ready. Got it. Fire at will. Start engine. Colonel. Sappers ready, sir. Artillery ready. Transport ready. Transport ready. Das ist mein Jeep. Wie schaut denn aus? Come on. Da drunten geht die Sieg doch. Da hängt ein bisschen. Transport ready. Got it. Und wie schaut denn aus, kommt der durch? Schon, oder? Ready to attack. Let's do it. Artillery ready. Alter, meine Raketen sind bereit, oder? Der kriegt halt die volle Breitseiten. Wenn er braucht. Wobei, da drunten schön. Hat einer geschossen? We are ready, sir. Got it. Freunde, wir wagen es. Und er wagt einen Durchbruch. Wobei, der Sherman, der wird gleich liegen. Liegt das? Got it. Die Damen, Rückzug. Man schießt nur scharf doch. Ready to attack! Unit ready. Go, go, go! to attack! We are prepared. Here we go again. Transport ready. Here we go again, lautet das Motto. Come on. Los mit Domi. Artillery ready. Go, go, go. Den wollte mer in Stellung. Ja, pass auf. Artillery ready. Transport ready. Transport ready. Come on. Wo siehst du? Da drin. Wo is das Ding? Transport ready. Come on. Wo mit Domi? Yes. Ready to attack. Unit ready. Enemy in sight. Do sin mer hier, Nebelwerfer. Start engine. Und wieder von vorne, oder was? Attack 'em. Moving on. Und wieder sin von vorne. Artillery ready. Transport ready. Come on. Ja, Mann. Den eigenen. Oder die eigenen Einheiten zerlegt. Artillery ready. Aber da dort im Wäldchen, da gibt es Saures. Damit ihr sich auskennt. Eliminate them. Kommt ihr so weit? Nicke. Artillery ready. Artillery ready. Aber Nummer 8. Aim. Die Breitseiten, du eine. Ja gut, irgendwo trifft er, gell? Transport ready. Move it. Pass auf, wer hat da an jeder Eck noch seine Reparatur, gell? Werden die weniger oder spawnen die noch? Im Fall der Fälle spawnen die nicht noch, oder? Ready to attack! Hurry up! Artillery ready. Und die Wehrmacht, die schaut nicht da. Transport ready. Come on. Ja, warte, warte, zu da. Das sind die feindlichen Linien. Fight! Yes! Let's do it! Yes! Let's do it! Transport ready. Ja gut, ich sag mal, es war gar nicht so schlecht. Aha. Da sind die mehr geworden. Transport ready. Moving.